Ethĩwa kyeo kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye twĩ wa kana wa matukũ 28 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Naũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ kĩokonĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nzama ya ũseũvya wa budget mbungenĩ nene nĩyaweta kana ve na vinya kwĩtĩkĩlana mawendekethyo ma mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro ma kũveta ũmwe wa koti ũla silikalĩ yosanasya nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta vaa nthĩ ya Kenya. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Samuel Atandi aineena nthĩnĩ wa kĩkalo na nzama ĩla yatwaĩĩswe nĩ Ndindi Nyoro, nĩwaweta kana vai ũndũ vatonyeka nzama ĩno ĩkaola budget ya ũthũkũmi wa mwaka wa kĩlovia wa 2026-2027, vala wathambalala kana koti ũla silikalĩ yosanasya ũthoosyanĩ wa mauta nũtũmĩkaa kũmbany'a ilovia sya kũkwata mbau budget ĩĩ. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaweta kana anewa ĩvuso nũkũtaa nzama ĩla waĩ mwene kĩvĩla wayo ũndũ wa kũola budget ya mwaka ũũ na mbee wa kĩmanza kya silingi bilioni 100. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa spika wa mbunge nene Moses Wetangula kũmwĩthĩĩa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro kũthakya mawendekethyo make ma kũthĩnĩkĩa wambatu wa mathooa ma mauta mbee wa nzama ya ũseũvya wa budget, yu mũyumbe ũũ nĩwavika mbee wa nzama ĩsu. Hey, Chairman Emeritus, welcome. Kĩthito kya Nyoro kũthĩnĩkĩa wambatu wa mathooa ma mauta kĩyoneka kwenda kũvũnya ngũka, ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩno Samuel Atandi kũweta kana nzama ĩno nĩyaĩĩtwe kĩla ĩtonya kũvetanga nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũũ, na vala yu Nyoro waweta kana kwĩna wanangĩko mwingĩ wa ilovia sya mwene nthĩ, na we endekethya budget ya amwe ma maovisi manene vaa nthĩ ya Kenya yolangwe. I want to sincerely speak to you and tell you that there is no room for us to cut the budget. We tried to cut, we were trying to cut 100 billion off the budget. We were not able to do it. We can't do it. I actually have proposals that can save the expenditure side of 100 billion shillings. One area that I'm targeting is that we have to decimate completely, almost completely, foreign travel. And foreign travel here, I mean for everyone. As members of parliament leading the way, the executive and the judiciary. There are offices that are getting inordinately higher budget than previously. Our leaders, the top offices, namely State House, has to also lead the way. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ nĩ kwa kũseo mwelevanĩo wa ndeto ĩtina wa ambunge amwe kũmũkũlya Nyoro nĩkĩ ũtaathĩnĩkĩa mathĩna aa ĩvindanĩ yĩla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, na vala waweta kana yĩla waũngamĩe nzama ĩsu nĩwathĩnĩkĩie maũndũ ma ilovia sya kũtumany'a mathooa ma mauta kana subsidy. You understand that we have 7 shillings for the securitization on the infrastructure fund. Could you be having other motives that you are targeting that infrastructure fund so that the government is not able to deliver on its infrastructure? When you say we reduce that money, you want to tell us you want us to go back to where we were when you were the chairman of the Budget and Appropriations Committee. Securitization has helped us in supporting all the stalled roads and started new roads. Thank you. With all due respect, the issue of securitization, I have done so. So I'm not even purporting. I have asked Parliament to give me any document there is about securitization. There is none. Nyoro ekwatiw'a kũvika mbee wa nzama ya kĩnandũ mbungenĩ ĩno, na vala mawendekethyo make nĩ kana koti wa VAT waĩlĩte kũolangwa kuma kĩlungu kya 8 ũlũ wa 100 mũvaka vathei, naw'o koti wa RMLF ũyolangwa na silingi 7. The RMLF is 25 shillings. I'm proposing for a cut of 7. Also explore excise duty so that if RMLF has been hedged somewhere or used as collateral, then there is a fallback in terms of excise. Reduction of VAT from the current 8% to zero, which technically we call it tax exempt. Koti ya vilingi wa mũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Arsene Kĩtuku, ũla nĩ mũteti kũya Kangundo, nĩwendaa mbungenĩ ya katĩ kũkunĩkĩla na wĩthĩanu ilungu ila syĩ nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, 2027 na kũveta maũndũ ala mavinyĩĩe mwene nthĩ Kĩtuki asya kana vai vata ambunge makavĩtya mawendi moo mbee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle yambatĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwenda atongoi ma kĩũteti kũnengane ndaĩa vate kũneena ndeto sya kwothotheea kĩmena, ainengane ngelekany'o nzeo ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũkwasya ethĩĩtwe na ndaĩa kwĩ atongoi onthe. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Ann Sandy Kĩtuki aweta kana kũvika vau mwene nthĩ va Kenya nũvinyĩĩkĩte mũno, na vai vata ayumbe maketĩkĩla mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ, na maĩle ũvĩtũkĩthya maũndũ ala mateũvinyĩĩa mwene nthĩ, kwĩthĩwa aingĩ mena thĩna mũnene va Kenya. Finance Bill ĩla yĩendee na kũdebatiwa katika mbunge. Andũ maitũ nĩtwĩsĩ kana ũw'o wĩa ũmwe mũnene vyũ wa mbunge nĩ kũsianĩa na Finance Bill yaetwe makathũima syĩndũ ila nthũku makaumya, ila nzeo makatũngĩa, makekĩa ingĩ nzeo. Na kwoou nĩenda kwasya ata, ayumbe maikatate ata kidogo matume twetewe Finance Bill kũũmĩsya mwene nthĩ. Tũikatĩtĩkĩla mũndũ ũkevaa esi ũkũna yes. Tũendee na kũũmĩa twĩsĩ ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno. Mũndũ esa ũkatwĩa ĩ, ilikuwa ikaenda ikarudi. Yu mena ĩvuso, na ĩvuso yu twamanyuvĩie me mbunge. Maema ũzoea Finance Bill ĩthĩe ndĩũmĩsya mwene nthĩ, na monthe twaĩle ũmakũna nza menũkĩte tene kwakya tene. Enda atongoi kũthima ndeto ila meũneena katĩkatĩ wa ene nthĩ ĩla mekũnĩa maleve, o ta ũu nĩwamũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta ũtoetye kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩtwonie ateti maingĩ mena ũneeni ũte mũseo, ũneeni ũtonya ũtuma nthĩ yitũ ĩlika katika thĩna twavika ĩvindanĩ ya kula. Kwoou nĩenda ũkũlya ateti onthe ma ngalĩko syelĩ, ala me silikalĩnĩ, ala me katika opposition, tũmanye kana wĩ mũtongoi ndwaĩle ĩmwe nũw'o ũũneena syĩndũ itonya kũete thĩna kana kĩthokoo nthĩnĩ yitũ ya Kenya. Ala mambĩĩe kũna siasa sya ũkabila, twĩasya Satani asindwe. Yu ndoloto ya Kenya nĩminie kwonany'a kana ũsumbĩ wa Kenya wendekana ume kũu kwitũ Ũkamba, kwa mwana witũ Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wĩna ũtũĩka wa myaka mingĩ, wĩsĩ na nthĩ mbingĩ, ũtũtaĩsembwe na scandal ĩmwe ya corruption, na nũndũ onao kĩtukũ nĩilye o ta ũu, yu nĩ lasima mwaka wa 2027 tũsakũe atongoi aseo, mate ũlũsani, mate corruption, mesĩ kwenda kũtethya mwene nthĩ ũla wa vaa nthĩ kawaida. Nĩ kumana na kĩĩ vala wendaa ene nthĩ namo kũendeea na ũthũi ma atongoi ala aĩlu kwĩyũmbanĩsya ũsakũani weteeletwe, vate kũsakũa atongoi ma kwĩkĩa mwene nthĩ thĩnanĩ kana kũmũtia ate mũtetheku. Na tũitavya andũ kana, na sana sana ene nthĩ ala ma kawaida, tũmanye saa ingĩ ateti aya amwe mo methaa mena mbesa na mĩsyĩ na kũya nthĩ sya nza. Na kyu mũya maina kĩndũ kĩtonya kũete kaũ nĩmesĩ kaũ wambĩa mo meũlũka maendee tũtiwe vaa. Kwoou ene nthĩ tũikate kwĩtĩkĩla mũndũ yoyote oke atũkyokye aitũtavya ngewa sya siasa kabila ĩno, kyonthe twĩsũvĩe vandũ tũkitana. Kĩla kĩvo twĩmbwe twĩenda tũnyuve atongoi, atongoi aseo ala matonya kũtethya andũ maitũ. Nĩtwĩsĩ kana mavinda maingĩ tũkaisye ũsakũana, twasakũana, tũisakũa andũ nũndũ wa mbesa ila matũnengaa, na tũyũlwa kana mũndũ ũsu mbesa ila watũnenga mbingĩ, silona mũinengane no nginya alika vaya ndakatũnge mbesa syake. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge kũya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Onesmus Kimilu, nĩwakũlya President Ruto kwĩanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla kwa mĩlati kĩvathũkany'o ĩtonya kwoneka nĩ mwene nthĩ. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Tũlĩmanĩ Makueni, Onesmus nĩwalalamĩka kũselew'a kwa mĩlati ĩmwe Ũkamba ta silanga watho wake, na mĩlati ĩngĩ kauta ayasya kũkalaatwa kwa mĩlati nĩkũtonya kwĩkĩa vinya mwene nthĩ. Mũlei Mũlinge na livoti ĩsu. Onesmus Kimilu aineena nĩwaweta katĩ wa mĩlati ĩla mĩw'anĩte ĩkũmbĩkĩa kũthela nĩ silanga watho wake ũla wavanĩwe kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kaũntĩnĩ syonthe itatũ sya Ũkambanĩ ũla kũvikĩa oyu ũtaesa kũthela. Mimi ndio nilikuwa naleta Rais Ruto hapa, na hasa nilimleta hapa Kalawani, ambayo Kalawani kutoka hapa ni kilomita kama 2. Ruto nikamleta hapo, akaongea na nyinyi na akawaahidi vitu mingi. Akasema ya kwamba ataenda kuhakikisha huku Mbooni tumepata maji, na hiyo maji ilikuwa tupate kutokana na damu ambayo inajengwa pale Thwake. Thwake Dam, it's a very mega project ambayo inaenda kusaidia Ukambani kwa jumla. Lakini ule mjengo wa Thwake Dam ulifika mahali ukasimama. Kimilũ aiweta kũthela kwa silanga ũũ nĩ unĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Ũkambanĩ ala ũkũweta yu maendee kũnewa molyo vandũ va kwĩtha maitũmĩa kĩw'ũ kya silanga ũsu kwĩvandĩa na kũketha lĩu. Tunataka tuambie William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, watu wa Mbooni, wakati tulikuwa tunazunguka tukiomba kiti, wewe ukapata ukakuwa rais, hakuna mahali tuliwaahidi msaada wa chakula. Sisi tuliwaahidi msaada wa kuwatengenezea maisha yao, wakuwe na better healthcare, waweze kupata maji, waweze kulima, maanake wao si viwete, wako na nguvu, wanaweza lima, wajitafutie chakula kutoka kwa mashamba yao, maanake shamba letu ni shamba zuri ambayo tunaweza lima na tupate chakula. Tunajua kuna wale wanatembea na rais, wanaenda wakimwambia kwamba watu wa Mbooni wakiletewa relief food, ati wameridhika. Mimi nasema unaletewa kilo 2, unakula siku hiyo, inakwisha. President William Ruto aendeka kwĩanĩsya mũlati ũũ vamwe na mĩlati ĩngĩ ĩla wathanie ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ mbee wa ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve sya ũsakũani twa mwaka tũendete. Watu wa Mbooni wana kiu ya ile mambo ambao wewe mwenyewe kama rais uliwaahidi. Rais, naomba kwa heshima ya hao watu wa Mbooni, hayo mambo ukaweze kuyatimiza, ndio tukizunguka tena kukuja hapa kuwaomba kura, tuwaambie tuliwaahidi maji na maji ndio haya. Tuliwaahidi better healthcare, better healthcare iko. Mũtongoi TV kuma Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, ũla ĩngĩ nĩ gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, easya kana kyama kya ODM kĩendeea kwĩkala nthĩnĩ wa serikali ya broad-based na kũthũkũma na President William Ruto nĩkwĩthĩwa kyatiiwe vau nĩ mũtũtia Raila Odinga. Ĩngĩ Wanga easya kana ũsakũani wa mwaka wa 2027 makathũkũma na kyama kya President William Ruto, UDA, na syama, kana UDA na syama syanene. Susan Kavili na maũvoo asu. ODM! ODM! Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM na ũla nĩwe gavana wa Homa Bay Gladys Wanga nĩwasya kyama kĩĩ kĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya ũmwe kana broad based, aithingĩlĩĩla kana ODM na UDA maĩle ũthũkũma meanene. Remain in the broad based. Let us begin to negotiate with our partners who have also given us space and said, "We also want to negotiate with you." What do I negotiate kodu? Then let us have an arrangement as equal partners for the 2027 election. So that when we have that election, we go in as ODM as an equal partner with UDA. Mano is our path to power, according to Doctor Oburu Oginga. Aineenea kauntinĩ ya Kisumu, Wanga nũelesya vata wa kũnenga atongoi ndaĩa na kũtwaĩsya siasa sya mũuo. Aikũlya atongoi vamwe na ene nthĩ kumana na mũaanĩko wa kĩmbaĩ na kĩthyomo kĩte kyaĩlu, kĩla kĩtonya ũtumwa kyama kĩthokoana vamwe na nthĩ ya Kenya. Our traditional bases as a party are not accounted for in that coalition bus. That bus is full without ODM. Therefore, we will work with the bus that has space for us. Is do or die, is make or break for our party. Is the statement for our party to show our strength. O kavindanĩ kau nĩwaweta ODM ta ĩendee kwĩvanga nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene twendete. Aiweta kyama kĩĩ nĩkĩyũmbanĩtye na kĩendeea kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mwene nthĩ. Without you, your resilience, without your resilience, without your patience, without you fighting with Baba, today we wouldn't have a party. Yeah, hatungekuwa na chama leo. Statement. We will make the statement. And we depend on each and every one of us. Ang'e ni ji biro chako wacho ni, "Oh, joma dhi kacha, joma ong'iew, kia joma omi pesa." Wan kaka chama mar ODM, we have fought in this country. It has never been about money. It has never been about money. It has never been about me, "Oh, I've been given something, let me do something." It has been about passion. It has been about conviction to fight for this country, to fight for the good of the people, and to fight to protect our party. And that is what we are coming to do on Sunday. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Maana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye mboya sya Eid al-Adha iwanzanĩ na mĩsikitinĩ kĩvathũkany'o vala makũlilye vethĩwe na ngwatanĩo kwĩ atongoi ma kĩũteti nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Minista mũveani wa maũndũ ma ũkanganĩ na blue economy, Ali Hassan Joho, nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti maeke kũlikya ũteti maũndũnĩ ma kĩmaendeeo, aweta kana President William Ruto nĩwĩkĩĩte mawalany'o me mwanya kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsikota kaũndĩnĩ ya Kĩsũanĩ. Kavindanĩ kau, atei ma ndĩni ya Kĩsilamu meũtanĩa sikũkũ ĩĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũmalilikana na kũtethya ala matetonya kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Angelina Musai nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Mombasa. Allahu Akbar. Nĩ atei ma ndĩni ya Kĩsilamu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maitwaĩsya mboya sya kũtanĩa Idul Adha, sikũkũ ĩla nĩ ya kũthĩnza, wonany'o wa kumya nthembo yĩ mwanya. Atongoi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmathingĩlĩĩla vata wa ala matetonya mavikĩe kũlilikanwa na kũtũmĩa sikũkũ ĩĩ kũmĩvoya nthĩ ya Kenya. Nyama watakazochinja wagawanywe kwa mafungu matatu: fungu la nyumbani, fungu la kwa maskini wasiojiweza, wahitaji, na fungu kwa majirani. Na vile vile tutumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea amani, kuliombea upendo, kuliombea ushikamano, kuliombea utangamano, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama Wakenya. Atongoi ma kĩũteti na ala makwatĩanĩe na ene nthĩ kũtwaĩsya mboya ii kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, evo minista maũndũnĩ ma ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho nĩumanĩa vanene amwe ma ateti kũvũthĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsikwota, aikũlya maũndũ ma itheka maeke kũlikywa ũteti. It is wrong to attempt to politicize everything or every process ambayo inasaidia mwananchi. And particularly katika mambo ya mashamba. The whole idea that this government is doing today is to try to permanently put a stop on politicization of land matters in the coastal region. And kabla ya 2010, all of a sudden, you don't want to see that as a political opportunity. Unajua, ni mambo ambayo yamekera watu kwa muda mrefu. Na as we play politics with it, kuna mtu ambaye maisha yake yako hatarini kikwelikweli, ambaye mi naomba tu, tuache kuchezea mashamba siasa. Haisaidii. Kwamba sasa ni mimi ama, hata iwe ni nani, bora limetatuliwa. Na shamba, shida za shamba ni siku nyingi. Ĩngĩ atongoi aa nĩmakũlya ateti kũolanga ĩvyũvĩ ya kĩsiasa na kũeka kumya ũneeni ũtaĩlĩte na ũla makũweta kana nũtonya kũmaany'a Akenya. Ni mapema sana, bado mwaka mzima kufika time ya kura, lakini kauli za viongozi ni muhimu sana pale ambapo kwamba ni kauli za chuki, kauli za kuchocheana, kauli za ukabila, kauli ambazo kwamba zinaweza kuleta fitna. Nawasihi, na mi najikumbusha mwenyewe roho yangu na nafsi yangu nisiweze kuteleza, na nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nawasihi na wengine, tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Sisi kama viongozi wa pwani, tunataka kutoa shukrani za dhati kwa His Excellency, Rais wa taifa letu wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto, pamoja na kiongozi wetu Ali Hassan Joho, kwa umoja wa viongozi wa pwani, na umoja wetu ndio mwelekeo wetu wa mbele wa maisha baadaye, na umoja wetu ndio maendeleo yetu katika mwambao wa pwani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Allahu Akbar. Reverend Father John Mwandi nĩwolotilwe kũtw'ĩka Bishop mweũ wa Diocese ya Kitui kanisanĩ wa Katoleki. Ũneeni ũla ũnenganiwe nĩ Joseph Mwongela kanisanĩ ya Our Lady of Africa Kitui Cathedral. Atambĩte kwolota mwanyanĩ ũũ, Reverend Father John Mwandi e Vicar General wa Diocese ya Kitui na mũthembi wa Holy Spirit Mulutu Parish, vala wĩtĩkĩlile mwanya ũsu wa ũbishop kwonany'a kwĩyumya kwake kũthũkũma nthĩnĩ wa diocese ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo na maũvoo. Catholic Diocese ya Kitui nĩyakwata Bishop mweũ ũla nĩ Reverend Father John Mbua Mwandi, na ũla wolotwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ Pope Leo wa 14 kuma nthĩ ya Rome kũtongoesya Diocese ya Kitui. Pia imekuwa ni siku ya furaha ambayo tumekuja pamoja ili tuweze kutangaziwa rasmi kwamba tumepokea askofu mteule wa kuchukua hatamu kutoka kwangu aendeleze jimbo la Kitui, ambaye tuko naye hapa, Askofu John Mwandi, ambaye amekuwa ni msaidizi wangu kwa njia ya kipekee, Vicar General, sasa ndiye atakuwa anachukulia hatamu za uongozi. kwa miezi mbili au tatu ijayo. Reverend Father John Mwandi, na ũla ekwatĩte ta Vicar General wa Diocese ya Kitui na ĩngĩ mũthembi kĩvalonĩ kya Mũlutu, ekwatwa kwĩkĩa iatũ sya Bishop Joseph Mwongela, na ũla ũnathamiwe kũya diocesinĩ ya Masakũ. Ĩtangaso yĩĩ yatangaswa nĩ Bishop wa Masakũ Joseph Mwongela nthĩnĩ wa kanisa wa Cathedral va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala athaithi makathĩa wolotani na kũthokya John Mwandi kwĩkĩa iatũ sya kũtongoesya diocese ya Kitui. Ni furaha kubwa kwa jimbo, kwa nchi yote. Nashukuru Baba Mtakatifu kwa kumchagua. Nashukuru watu wa Kitui, tutembee kwa pamoja ili tuweze kumshika mkono, tujenge hili jimbo letu. Poleni kwa wale ambao walishtuliwa jana, ripoti zikatokea, hatukujua ziko namna gani, lakini sasa ni very official kwamba huyu ndiye askofu mteule wa jimbo la Kitui. Bishop mweũ nĩweetĩkĩla ũthũkũmi wa kũtongoesya diocese ya Kitui kwĩana kwa mũĩkĩĩo wa athaithi na kwa maja diocese ya Kitui, aiweta ũtongoi wa ũla ũnaĩ boss wake Joseph Mwongela nũmũnengete kĩthito na ũkũmbaũ wa kũtongoesya diocese ĩĩ kwa ũmĩlu. Nimeteuliwa leo kwa kuwa askofu wa Kitui, na ninashukuru kwa Baba Mtakatifu kwa kazi ambao aliweza kufanya kuniteua kuwa askofu. Ninataka kutoa shukurani kwa Mungu pia kuona ninaweza na akanipatia hii wadhifa. Ninaahidi kwamba nitafanya kazi pamoja, hasa ile kazi tuliweza kuanzisha pamoja na Askofu Joseph Mwongela. Tutashikilia hiyo kazi kuenda mbele na pia kuleta kazi zingine mpya ili kanisa ya Mungu iendelee na mbele. Nitafanya kazi na watu wote ambao wako katika hii jimbo la Kitui na kwingine, ili tushikane mkono pamoja, kazi ya Mungu iweze kuenda mbele. Ningetaka kuwashukuru pia na kumshukuru kwa njia ya kipekee askofu wetu ambao amekuwa akituongoza, Askofu Mwongela, kwa kazi ambayo amefanya vizuri, na ninamwombea kwa ile kazi ambayo alipewa Machakos, pia nao aweze kuenda kuifanya vizuri. Tutaendelea kushirikiana pamoja kwa kazi ya Mungu, pamoja na mapadri na masista na watu wote na Wakristo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ ũvuũkyo kwa mũsyĩ ũmwe kũya Mũa, kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũvyaĩa itheka mbĩlũ ya sivitalĩ ĩla ĩmathĩnĩtye mũno. Abednego Mwendo, ũmwe woo, nĩwavikiwe sivitalĩ wa Machakos Level 5 kũkwata ũiiti ĩtina wa kũkongwa, ĩndĩ ũla wamũkongie alea kũmanyĩka, vala ũnanengiwe mbĩlũ ya silingi 400,000 na mũsyĩ ũũ waĩmwe nĩ kũĩva, vala watũngie mũvea mũno ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kũmatetheesya. Daniel Mwongela na livoti ĩsu. Abednego Mutiso elesye kana kuma awaa ethĩĩtwe akwamĩte sivitalĩ nũndũ wa mbĩlũ ya sivitalĩ, ĩndĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yalikĩla katĩ na kũmũvetea mbĩlũ ĩsu, ũndũ ũla waelesye ũtanu wake. Nĩnaũmĩie matukũ 6 mwei wa kelĩ, na nathi Njeno Masakũ. Navika Njeno nĩnakomie. Namina ũkoma, nĩnakomie myei 3, na mbĩlũ yoosa yaema, na nĩnaĩie kaũntĩ ya Masakũ nĩ asanti ya Wavinya Ndeti. Nũndũ nĩmanalikĩlile nũndũ mbĩlũ ya sivitalĩ, nũndũ ndinaĩ nĩyumya sivitalĩ. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno nĩ atũi na andũ ma mũsyĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mũa, ala maelesye kana ũnaĩ ũndũ ũito kwa mũsyĩ ũũ, na ũla nĩ wa ũkwati mũnini, ĩndĩ ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kũlikĩla, yu mena ũndũ wa ũtana. Mwendo nĩtũsyaanĩw'e nĩ nake. Nĩngũtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa kwĩsĩla silikalĩnĩ, ngavananĩ, nũndũ nĩmatũtetheeisye, na ithyĩ tũyĩĩ na ũtonyi twĩ naw'o. Nĩtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũu. Nĩtawa Esther Nduku Mutiso, ũla ĩemeewe sivitalĩ nĩ mbĩlũ, na silikalĩ yalikĩlĩĩla, na nĩasya nĩ asanda kwondũ wa kũlikĩlĩĩla na kũndetee mwana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũa, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Syana mbee wa 1,500 kuma masukulunĩ atano sub-wardinĩ ya Kĩteta, Mbooni ũmĩlonĩ wa sua, nĩsikwatie ũtethyo wa lĩu kuma kwĩ ngwatanĩo ĩmwe ya andũ ala methĩĩtwe mayonany'a ũla wĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kwa kũtwaĩĩsya ũiiti wa mana, kwaka na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma masukulu o ũndũ ũmwe na kũtwaĩa amanyĩw'a lĩu masukulunĩ. Asyai na alimũ kuma Kĩteta meweta ta monete ũalyũku mũnene kuma ĩla andũ aa mambĩĩisye kũmatethya, vala maweta mena wĩkwatyo syana syoo ikeethĩwa na mwolooto ũũ wa kũtethya. Titus Makau. Ekali ma Kĩteta na ala makwatie ĩvuso ya masukulu moo kũsakũa kũtetheew'a nĩ aindi aa ma mbee, yu mena ũndũ wa kũtanĩa kwa kwĩthĩwa aindi aa maalyũlĩte mawĩthyũlũlũko ma kũsomea syana syoo, o ũndũ ũmwe na kũolela asyai ngalama ya kũthooa mavuku na lĩu, kĩla kyothotheete ũtalo wa syana kwongeleka masukulunĩ na kũtuma syana syoo syĩthĩwa na wendi wa kũthi sukulu. When the MUJI program started, the enrollment increased gradually. The MUJI program makes the pupils not to be absent. They come to school daily, and their health has improved. Even when we have holidays, they ask whether can they be allowed to come, take uji and go home. So, since the program is a very nice one, I urge our donors to continue with the program in our school. And the children, I wish them well. And as they see the program, when they grow up, some of them, I wish them to be donors as well, because they have seen, they have been helped up to that level they have reached. And if it was not for that program, many of them would have dropped out. Even when we are sending them home for something, some of them, they wait until they take the uji. I'm a parent in this school, and we are happy because since these people came, the population of the school went high. The children are happy, they take porridge in the school. Nashukuru sana. Tunaomba if there are more goods they bring. I still hope the children that in future they be donors. Jitesh Shah, na ũla nĩ mũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩĩ, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na kũtwaĩĩsya ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau kĩsomo. Today we have just distributed 1,500 food hampers to various villages around Sub-Kiteta ward in Makueni. This is an area where we have been supporting and providing uji food meals to about 100 schools in that particular area. And we have also been holding medical camps every year. So we will continue to support the region. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩteta Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩvindanĩ ĩte vaasa tũkĩthĩwa tũisyokethya tũnengelelye maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.